Awe nos kier a anuncia y mi kier cuminsa mesora cu e anuncio cu FASE ta bay stop fin di luna. Obviamente FASE tawata un parti di e maneho cu a wordo hiba pa brinda un alivio na momento cu nos a wordo confronta como pais cu e pandemia. Tin diferente medidanan cu gobierno a tuma manera loonsubsidie, manera sosten financiero na comercio y FASE tambe tawata un di e programanan aki. Ta asina ku na aprel 2020, e promé luna ku FASE a wòrdu implementá, tin 10.777 persona a haña FASE i último ainda e luna di òktober 2021, 2372 persona a haña e yudansa aki. Sinembargo, mirando e konseho tambe ku a bin for di CAFT, kaminda nan a urgi pa para FASE de inmediato, nos a yega tambe na e desishon aki. Sinembargo, komo gobièrnu nos ta kere si e ta importante pa tin un fase di transishon. I p'esei ya kaba for di hopi tempu kolega minister señor Glenbert Croes ta traha riba un programa pa tur esnan ku keto bai ta sin entrada pa ekis motibu por wòrdu akoplá den un programa kaminda lo yuda nan subi bèk riba e merkado laboral. Sin embargo tambe, djis esaki mi kier a agregá ainda den informashon, nos no mester lubidá ku keto bai pais Aruba ta dependé di Hulanda pa loke ta e sosten di likides i muy en partikularmente e promé i di dos kuartal di otro aña i pa bo haña e sosten di likides tambe obviamente e konsehonan ku ta wòrdu duná dor di e Kolegio di Supervishon Finansiero tambe ta hopi importante pa despues Gobièrnu di Reino por aprobá esaki. Ke men mirando tur e aspektonan aki, mirando tambe e aspekto ku Kòrsou ya kaba i demas paisnan a stòp e asina yamá steunmaatregelen for di hopi tempu kaba, nos a yega na e konklushon aki. Sinembargo, na un manera responsabel si, kaminda tur esnan ku ta dependé di fase por bai den un fase di transishon, forma parti, obviamente si nan ta cumpli cu e criterianan den e programa cu colega minister señor Glenbert Croes ta bay anuncia awor aki. Y na mes momento tambe mi kier haci un yamada na tur esnan cu mayan ta e ultimo dia pa aplica pa fase, pues si esaki ta necesario, percura pa bo aplicacion wordo entrega mayan ainda pa fin di luna bo lo por cobra esaki.